Tekan bokong, tekan bokong. Masa ci nyajang-nyajang? Ci sing ngerti kén nimbal sakit. Hah? Sakit. Bener. Aduh, ci mula jelema sing ngelah keneh jadiné. Masa timpal perot kéto lawan? Bekaran sakit masih nglek-lek mai masih. Aduh. Mai cang pelih, sing mai masih pelih. Iya, bawa sakit kan lekai bawa jumah naé. Eh, pas ngangkat kéné awak sakit kéné. Eh, dah kéto ci nah. Ngelih aneh-aneh ci. Yén sing téh bas pesta seni, seni tawang ci. Masa kéné sing pedalem timpalé demi menampilkan kita yang sportif, demi mendukung pesta seni, sakit-sakit ya mai tawang ci. Wah. Iya. Iya, mara ngerti ya. Iya, nyén. Nyai, eh, Nyai. Maaf, maaf. Gusti Ayu ngerti. Oh. Sakit-sakit mai ke pesta seni untuk menyukseskan pesta kesenian. Oh, kénkén adén ci to. Ci betawang cang keneh ci. Keneh apa? Bar kéto timpalé gelem mai kédén ci ba pesengsang ya ngelah pipis. Eh, tau ci. Mula jelema nyiriang lepas. Nah, ya watel saja ya mula sing ngelah pipis. Tanggal sakit-sakit mak gaén ini. Ayo kan mata duitan ya to. Man ya, ya. Aja onyang mata duitan, Gusti Ayu mata duitan. Bibi ada pis ulung 100 rupiah duduk kok. Saya mata duitan ada. Pas pipis ada ulung. Nah, makanya semua mata duitan. Oh, gitu. Kecuali ini buta sing mata duitan. Wah, ané buta sing mata duitan. Sing mata duitan. Apa ané buta sing mata duitan? Ané buta betara nota. Wih. Ija do perah. Buta ngenot betara. Adi tawang ci. Model-model. Kenyataan yang berbicara. Ané buta mula sing butuh duit dia. Sing demen tekén pipis. Betara nota. Kénkén maksudné. Betara nota kénkén ya? Bekaran buta sing betara nota. Oh. Sing nota kéto artiné. Sing nota. Asosiasi pemikiran yang seefisien mungkin.